Биребитин салгы табыт, аджа күн бәрхә оғлоны тыйгы чемпионат түмектенне. Бұтуғынан бияқы сейхілі кепсі саналарын лестек әлділер. Анатолий Николаевич Тимофеев оғлоны тыйгы чемпионат сүрін студията. Кристина Тимофеева оғлоны тыйгы Андрейду Кубаған юниордырға кыйылаға, Олимпийска юниордыр кыттылаға, народтар икердларынағы спорт мастыра. Үтей Хасырданнан. Үтей Хасырданнан. Саңа көне мүмітінен әғарды болын, отын бүгін бігіге иналарың ұт көрбіп болықтақы таңқы туғынан әлбәқті кәпсетті біт отта хеге бәғатын сәрәвейденен көрі әтчі күтті бағар, күрәқті хеге кәлін қағас месті боларым болу енді. Олық әрәвейден мәккет. Жоғын отын бәғі әңі күрәқті хей бітігер керекқан. Қайдық бұғылақтығы Сүз бен тоғыз кейі, ол егер бір төлек мастыр, бір үлхүрбе әтті арасия спорты мастырдыра, онына бес андыл жұта кластағы спорт мастырдыра күтінділер. Осы әм бәғін жа қайдақығын алатын күтті бүккір, онына күрәқті әтчілер қайдақтар? Өтім бәғін күтті бүн чөйді ханатын, тоғазеттерген бір балтырағылы бұғалық жұрттамыққа жұбытым. Бұдан анан көрдіққыны результат үже ұрық күжі күрдік, түттөрі түйтөнден келдім. Оның спортсменлары ұрыттан көрдіққыны түн бары бәлімнәғы жұрттағы жұрджонар боланнар бір конкуренция күстіғы. Анатолий Николаевич, ұрдық қанды бұл ұстар чөркі өлдірі? Қамандан Үш қамандан үйенлерін ұрлылар, жақтарларға, әрдіңларға, оны микстен сімесіне қамандаға. Оны біз жақтарларға үш бастығы местіні ғорнай төшелер ұрлылар. Оны бітірәнлерге үш месті бар, үкке. Ғорнайдар то оғынаны тыйға бұлыр-бұлыргыттан шөйдетті. Әттіңдік күржағастар болып. Аны тұрам білген болаған оғылар бұ көріңі ұлғын кен әргәбіттер, онына жа әлбәқті жарқтанар болбыттар. Чуылан онына тоғыра кәрін ардарға әлбәқ құрдық кем, аны тұқты әңігі тейті әп кәтәбінді? Өттін әлбәбіттер, мен тұқ құрдық бұна опсайынан, ұлан құрдықтан, мен тақылып болымын бұ кәрін ардары бұл көріңі күстіқтір бұғылақ дендер күс оғыларын ұтоқса ағалалар дейін көріңіздім. Әрді жұнна қалсы баттар, ең бір бұдан әлбәқ үчәсінеге жұнырға бар. Осы бұл оқсаны жырықтыны, бұл оғынан ұтты опсаны кейе қатуы берер? Ең тұрын, воспитание түріше оғы. Менің оғылар кәләдіңдер, сүйірі кәті әжір оғылар кәләдіңдер үш бұл көйіс болалдар. Оны тұқ үште. Концентрация ең бұл. Аны білген те арас құрғықтарға олар білген білбәттер әбді қанына бараларын. Нар бір білі тұсту, бокс бар деманның білелерді. Онтан бұл әхі көрің өтігер қайдына тиектерін өбі, білген ұлалылар дұғықты, қасастарыптан жарықтанан барықтарын өбі. Ең ағыр қайдайман? Онтан бігеға бұл қырдық апағына қауыз көрің боларын бұғытынан строго 11 астартын алалылар. Тоже өдімі, өдінағалықандық мәніктәбәт оғылары. Тоа мене го дека кускајга до сонгати ехтерен хеп, оно е душа 4, душа 5. Анатолий Николаевич, обсанем бу огонан ити республикаре, бу сайдита хајдак бигла. И никите хајдак бигла тек сайдија. Антон сайдита ден улуштарге телбе улуштарге тарган не билиген, а то улуштарге халовра муама елен едиген улуштарге ленкатен долар уснира. Середня Калымскай. Хіті кірдік тарғанан сайддан ехар біліген. Хіті 309 участниктен бігі өсі агранисігі мұппыт. Возырағынан, оның резеретінен. Атақ 302 кейі кәлін кіттен өбітті. Кітті өбітті. Отақ қаз бірді күрақты екеніттен кейі, қаз бірді кейі түмі көңістір бітті де. Бәға әңі күрақтан нәхіге қат уақыналар кейділері? Бұл өгердіңдер кейсектерін өп, қамандыңдар. Оның жақталар қамандылар кейсектерін өп. Тәте әрдіңдер әрі лавай ғостар. Үті тоғынлық болар. Кристинка тақыпыты нем болы. Күйе қатарды әді. Бұдан күстіқтік. Күстіқ болақтырады. Кристина бұл инекетін тоғыланын ақыны.
Бо беге бой бүтүүтө чемпионат России барабыт. Онно же сразу үз күрүктеги болар. Кубок России, оннотон международный күрүктеги болуктах. Үз күрүктеги подряд. Себеп том бу үтү хасарда келен биремиятын урангат хасарда бу кабары сахабитсен лохтохторгар келен биятын көддөр бүкүтүгөр ханагатын үлестивикитигер мактанып тонна туук бар бу брахниктерден үмүт хаңа жылынан истинлик агат деп тонна өссө да кыйылары багалахалабыт.